Kei te werohia te kāwanatanga kia takatū ake mēnā rā e hiahia ana rātou kia auahi kore a Aotearoa hei te tau 2025. Hei tā tētahi mātanga tūpeka Māori, ahakoa kua 4 tau te kaumātua o te pūrongo a te Komiti Whiriwhiri Māori e pā ana ki ngā kino o te tūpeka, kāre anō te kāwanatanga kia paku korikori ki te whakatinana i te kotahi o ngā tūtohinga 42 o taua pūrongo. Kei te kaurera tonu ngā tatauranga. Heoi kei te noho puku tonu te kāwanatanga. Ko te rautaki anake nā te rōpū katoa o National Smoke Free Working Group, ehara nā te Kāwana. Kāre anō te Kāwana kua hanga tētahi rautaki ki te tae atu ki tērā tau 2025. E 42 ngā tūtohutanga nā te Komiti Whiriwhiri Māori i tā ki tana ripoata mō te whakamatua tūpeka e whā tau ki muri. E tatari tonu ana tēnei rōpū kia puta he aromatawai. Kāre anō te kāwanatanga kua hanga i tētehi mea pērā ai. And koira te take kei konei ahau ki te wero atu ki te kāwanatanga ki te mahia tērā mahi. Arā anō ngā wero kia tūpeka kore a Aotearoa whānui ā te tau 2025. Ētehi wā kei te kī mātou ko iti te pūtea and ko whera anō te kaupapa. Hoi anō ki a mātou ngā mea e ngākaunui tonu ana ki te kaupapa, hako he pūtea kāore rānei, ka ū tonu ki te, ki te mahi i te mea te mutunga iho ko te oranga tonutanga o ngāi tātou te mea nui. Waihoki kua whiu pūtea te Manatū Hauora ki Wero, he kaupapa Māori hou e paingia ana ahakoa rima marama noa iho e haere ana. Ten smokers, 3 months, $5,000 prize. Yeah, so basically the team with the most smokers not smoking at the end of the 3-month competition, they can win the $5,000, but it doesn't go to them, it goes to a community rōpū or charity of their choosing. Ka tau atu te hui ki Rotorua āpōpō, whiti atu ki Te Whanganui-ā-Tara me Ōtautahi a tērā wiki. Orini Tipene-Leach, Te Karere.